Ya ja gumhpraw yagak taw ni, grai kyin taw ni, myit mada shara n lu taw ai, mabyin manghkang hte hkrum sha taw ai nga jang, mungkan ndai hpe ngut hkra madat u, nang hte nye a Madu rai sai. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, hkyingten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu a nu a hpunau yawng mahkra a ntsa na tut nawng hpring tsup nga u ga. Dai ni rau sha mungga hta n-gun la na matu ga baw kaw na gaw, n htum ai chyeju ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun la ga. Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang a n kaw n wai matsan dum ai, Karai Kasang a chyeju gaw shi a kashu kasha ni a ntsa, kamsham ai kashu kasha ni a ntsa hta galoi mung htum ngu n nga ai, galoi n htum ai, Karai Kasang a chyeju galoi n htum ai. Dai majaw anhte gade ram yak hkak ai, nang yak hkak ai, nang kyin ai, ning re aten hta nang kadai kaw sa na? Dai ni anhte gaw ja gumhpraw yak jang, ja gumhpraw lu ni gaw anhte myit du chye, sa chye ga ai. Machyi makaw hkrum jang, dai ni anhte gaw nambat langai, hpaw tsi sha na ngu shawng anhte myit ai. Ndai ni n sha ra, n galaw ra ngu na n tsun ai. Rai timung, dai ni mungga hta mahta na n-gun jaw mayu ga hpaw ta ngu shaloi, ndai ni yawng hta Karai Kasang hpe grau nna anhte myit mada na matu re. Ja gumhpraw yak hkak ai aten kadai kaw si shang na, Karai Kasang kaw si shang u. Magam bungli galaw ai, masat nsa aten kadai kaw si shang na, Karai Kasang kaw si shang u. Machyi makaw hkrum ai aten kadai kaw si shang na, Karai Kasang kaw si shang u. Karai Kasang a chyeju gaw anhte a ntsa hta galoi mung ma mat ai, htum mat ai ngu n nga. Chyum laika hpe hti mayu ai Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 19 hta, nye a Karai Kasang chyawm gaw shi sutgan su nga ai hte maren, Hkristu Yesu hta e hpung shingkang hte nanhte a ra mara hte hpe jahkum shatsup na marin dai. Hkrung ai mungga rai na, na ni ntsa Karai Kasang shaman u ga. Dai ni ndai mungga gaw hpaw tsun ta, nye a Karai Kasang chyawm gaw shi sutgan su nga ai hte maren, nye a Karai Kasang. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ya ndai mungga madat nga let, anhte hkan tsun yu ga, nye a Karai Kasang chyawm gaw sutgan su nga ai hte maren, yang nye a Karai Kasang, kaga ni na n rai, jasam ni na n rai, dai ni a asak hkrung ai, dai Madu Karai Kasang, Kawa Kasha, Chyoi Pra Wenyi ngu ai masum rai langai sha re Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni yawng a Karai re, na a Karai re, nye a Karai re. Dai majaw ni anhte tsun ga, nye a Karai Kasang gaw shi sutgan su nga ai. Nye a Karai Kasang. Dai majaw dai ni anhte yak hkak ai, kyin tut ai aten, nang kaw hpa mi byin wa wa, hpa mi du wa wa, kaning re ai mabyin hte mi hkrum yang hkrum u ga, anhte na asak hkrun lam hta si shang ra na gaw, nye a Karai Kasang kaw si shang ra ai. Nye a Karai Kasang chyawm gaw, nang ja gumhpraw yak ai aten, shi sutgan su nga ai hte maren, dai ni anhte ja gumhpraw yak ai, yak ai nga jang, Karai Kasang kaw si shang u. Hpa majaw Karai Kasang nan nan, shi nan nan sut su wa re, shi nan nan sut su ai wa re. Dai hta n-ga na, anhte a matu mara, Karai Kasang gaw galoi mung shi lajang taw nga ai. Hkristu Yesu hta e hpung shingkang hte nanhte a ra mara hte hpe jahkum shatsup na marin dai. Dai ni Karai Kasang gaw nang kaw hpa baw ra nga ai ngu hpe chye ai Karai Kasang re. Dai majaw anhte a kamhpa gring ai Karai Kasang hta nang tsun ra na gaw, nang galaw ra na gaw, Madu e, ngai hpe karum la rit, ngai hpe matsan dum la rit. O nye a Karai Kasang e, nang gaw sutgan su wa re, ngai hpe karum la rit, ngu na sha ra. Shinggyim masha gaw karum gumhpyi, Karai Kasang gaw hput di di. Ja gumhpraw yak hkak ai ni nga jang, Karai Kasang kaw si shang u, hput di di u. Shinggyim masha hpe shawng sa tsun na ngu hpe galoi hkum myit. Machyi makaw hkrum yang nambat langai, Karai Kasang kaw akyu hpyi. Karai Kasang kaw akyu n hpyi ai ja hpa mung shum galaw, Karai Kasang a chyeju n lawm ai gaw hpa mung akyu n rawng ai. Dai majaw Karai Kasang a chyeju lawm ra, dai chyeju gaw galoi n htum ai, htum ngu n nga. Dai zawn nang hte nye a asak hkrun lam hta mung Karai Kasang gaw, dai htum ngu n nga ai chyeju hte rau, anhte a matu ra mara hte hpe jahkum shatsup na marin dai. anhte a ra mara hpe Karai Kasang chye ya ai. Dai majaw, anhte na myit gaw hpa baw sha ahkyak ai. Dai n htum ai chyeju Madu rai nga, dai Madu Karai Kasang hta anhte galoi mung manoi na, sit shang na, shi hpe tsun dan na sha ra ai. Shi hpe tsun dan ai rai jang, dai Karai Kasang gaw na a matu mara kaja dik htum ai hpe jaw na re. Dai Karai Kasang a chyeju gaw anhte a ntsa hta galoi mung n htum ai. Dai majaw, dai Karai Kasang a chyeju hpe manu shadat tsawra let asak hkrun lam hta e, dai Karai Kasang hta matut matut nna sit shang wa yang, dai Karai Kasang a jahkum tsup da ai chyeju nlang hte hpe nang ngai matut na hkam la lu na re, ngu ai mungga hte rau kadun mi n-gun jaw ai, hkam la ni yawng a ntsa hta Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw nga u ga.